ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo. Ti umuna pa sa teserye tayo ita alawas ana pauluan. Ti naikari. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Adama gayam nobyo ni Ma'am Bettina, Madam Celia. Asino tinakaamam iti dayta, ineng? Ay ni Ma'am Bettina mismo, Madam. Nukasta, imbaga na kan ka. Wen nga raw, Madam. Kasano ang maamwak ngay, no di na ibaga kanyak, Madam. Anya? Wen, Madam. Imbaga na kanyak nga adanubyo na, iso nga amok. Ha? Talaga at chismosa kayo ababaunan. Na kayo pa'y adagos tinakadamag may papan iti dayta. Ay, saan mat, Madam? Inyam muna kada kami tinobyo na, idi na minsan ang nagkuyog da nga imay ditoy. Kaputan na danon na kami, dya kumidor. Nagkuyog da ngay may ditoy. Wan kunak, Madam. Iso ang nakita may. Kita mo yo, Madam. Nagtarsi ka, agbagay dalaunay. Ha? Wan, Madam. Ang mga nuuray na kayo. Mainlove kayong tao no makita yung tinubyo ti anak yaw. Ha? Sigurado adi na kayo pagananaw, Madam. Gaputa bakit kayaw? Na, agpampanunot ka kadi, ineng. Nobyo ti anak ko dayjay, iso a talaga at dinak magustuhan. Talagang awan ti sentido kumun mo. Ay, alangarod, Madam. Panawan kayon dito. Mapanak aglutaw iti naimas amakan. Tapno mapunas. Manday tapong tutiyaw. Anya? Seryoso kayo mat dito'y beranda, Mami? Agsarita taman itinalapat, Bettina. Anya ka ditinas ka na pagsaritaan tayo. Pudno ka de nga danopyom. Uwan, Mami. Pudno dayta. Apay adi mo imbagbaga kanyak ka. Inun-unampay dagiti babaunan anang ibagaan. Ngam iti siyak ngayon Pasensya kayon, Mami. Busy kayo mat ngamin iti kalabas. Kan may isa, idin tuludnak dito ni Ronald. Awan kayo. Kat danana ineng kan nana bebang tinadanunak iti komidor. Iso nga inyam amok idan iti tunggal may isa. Ronald, tinagan tinobyo, Bettina. Wan, Mami. Kat di kay madanagan. Iyam amok to kada kayo. Nagasat ka mo ta, pare Ronald. Apay ka di, pare. Kat no nobyam gaya man ni Bettina. Agasam. Jackpot ka talaga. Bareng di isukat pare. Ay, kat agsingsingpat ka ngamin na, pare. Katuan mat, pare. Sabagay, amo ka nasingpat ka, pare. Ken nagagat ka. Adda kan kaamin ng agalad timay sa alalaki. Abirbiro kan timay sa ababae. Iso nga inayat na ka ni Bettina. Ay, yaman na pare. Ang pare. Adda mabalinda. Iso anas kan nga agtarakan ka itinwang. Baka kan baboy. Parchen tayon to, intun agkasar kayo. Sus, nagadun na agbabawi ak sa ngarudan, pare. Sikamat pare. Kunkunak lang dayjay. Adda kayong dayta. Noon niya ti pagtungtungan nyo, intun pa nagkalaysayo. Mabayag pa'y kit di dayta, pare. Enjoyin mi pa ti agnobyo ka nagnobya. Tatang, inaklon na ko ni Bettina. Ay ket nasaya at ano kasta baraw. Kunaklakit din di magustuhan. Kapot kastilang ti kasasad ko. Nakurapay tayo, idinto tabak nang da. Anak ko, no may papan iti ayat, awan tibak nang ken nakurapay. Tinapateg, ti ayan ayat yaw iti tunggal maysa. Sa bakay, gusto kayo, tatang. Way, anak ko, day tatilaglagi pam. Ala, aywanan yo ti ayan ayat yaw. Agbalin kayo anapudnaw iti tunggal maysa. Uy, sabali talaga ti in love Bettina. Apay ka di manan, Arlene. Kat syempre, kanayon aganado iti trabaho. Anya? Kat isumat. Sipod na gayan ayat kayo ka ni Ronald. Kanayon nan ti pa nagtrabaho. Nga may di. Kanayon ta arumwar.
Masapa tapay armuar tap na ag-shopping. Kan tapno mapan ag-disco. Idi dayta, Arlene. Iso talaga sa baliti in love. Nagbalbaliw kan anamin pinsan. Well, talaga kasta. Ngam, awanak pa'y lang amin itimod nga ag-disco. Awisan kan tumanan. Ngam, abangan mo ang tanak ni Ronald no kasta. Saan? Mapantalaang mo't ag-chill. Saan ajay aginom nga aginggat matumba? Sa bagay. Iyam amom kanyak tinobyong Bettina. Wan, mami. Ngam saan pa'y nga ita? Kano? Saan kami pa'y ngamin ang nagsarap? Damagag to, no? Anya nga aldaw ti Wayana. Apay, anya ti trabaho jay nobyom. Agmulmula itinatangkan prutas, mami. Iyam amom nga rod kanyak Bettina. Sige, mami. Awan ti parikot iti dayta. Ikuyog kunto intun adda Wayana. Ronald, kidkid dawan ni mami ngagpasyar kay di balay. Tapno agam-am mo kayo matan. Awan parikot iti dayta Bettina. Ngam, kaslam mabainak mat. Anya ko mga iti pagbainam. Nanumuak lang amin. Kasla sa anak amay kari asumrak iti napintas kan dakkala balayo. Si Kamat, no talaga nga ay ayatan nak. Awan anyaman dagita. Wen, ay ayatan ka unay. Ngam, maawatan na ko man ang makariknaki iti panagbain ka na kayo. Amumat na sana ka naruam amakipulapol ka iti babak nang. Alawanan, awan pagdanagam. Gaputa damami kan dadi laang ti adda iti balay. Kastamot ng damanang ining kan manang bebang. Sa bagay, naamam mo kung daman ang ineng kan manang bebang. O sige, pumasyarak to nga ron iti balayo. Tapno maamamok mo tan damamim kan dadi. Agyamanak, tapinat gamtikid daw ko nga umay pumasyar dito ibalay mi, iho. Bueno, madam, gaputa kayat kayo mo't ang maamam mo. Sigun ken ni Bettina, Ronald tinagan mo. Bueno, madam, Ronald Binaldo. Ronald Binaldo. Bueno, madam, Tagaano ka kadi? Kan asino dagitinagannakan ka. da Anton ken Hunya Binaldo, ma'am. Ha? Agnanaad kami iti ili ti kamanggaan. Ngam daksang gasat, taawanan day dinanang ko. Isa, dua kami laangan kanitatang agbibiyag. Agmulmula kami tinatnatan kan prutas. Kaputas sa anak-anak alpas iti panagadal ko. Nilang amin tatang ko tinangisakan kanyak, sipud awanan day di inak. Anya? No kasta. Amam ni Anton Binaldo. Wana, madam. Tsak lang pagkarup nga gamam mo kayo gayam. Wan. Agam-am mo kami. Katala. Agyaman na kiti oras mo ngay may. Agyamanak mat iti panangsa nga iliyo kanyak, madam. Ikarik, jakto pulos pasakitan ni Bettina. Tatang, agam-am mo kayo magkayam iti ina tinobyak. Nalipatak nga agpaiswa dinamag. No asino ti akin anak itinobya manakaw. Ni Celia Suarez, tatang. Anya? Ni Celia Suarez. Kunaman ako? Uwan, tatang. Am-am mo na kayo magkayam. Wine. Agkaubingan kami. Iso nga am-am mo may titunggal maysa. Isumot lagayam, ah. Wine anak ko. Kahit nasayaat. Tatigayam anak na, tinubyam anak ko. Putdan yun ti relasyon nyo iti day ti Ronald Bettina. Ha? Ngam, apay mami. Awan mo ti amo kaparikot iti relasyon mi. Kan maysa, kaam-am mo yu launay. Ngam, ibagayo ket din apot dan mi ti relasyon mi. Adda nadagsan arason. No apay akas taunay ti panang tubngar ko iti relasyon nyo.
Anya nga ruday tarason, mami. Ibagayo mo't tapno amok, kan tapno maawatak. Saan pa'y nga itati umno a panawan, tapno ibagak ti rason. Ngam kedi, potden yon ti relasyon nyo iti daychay a lalaki. Saan, mami? Aging gaajak maamuan ti rason. Saan ka makiwin naswas ka ni Ronald? Anya, kabailan nakasukiran ni Tan Bettina? No amo ka na saya at yar aramida. Saan ko nga isardang, mami? Apay nga minayat adiyo kayat ni Ronald. Gapo ka di tanakurapay laang. Saan? Katanya nga ron. Basta! Maamwam to iti umno a panawan. Hay, sabali at talagan dagiti ubing ita. Di dan dengdenggan ti may bagbaga kadakwada. Apay ka di, Madam Celia. Ni Bettina, di na dengdenggan ti bagbaga kenkwana. Ay talaga makaungatak. Apay aya, Madam. Di na nga ro dengdenggan ti may bagbaga. Apay, Madam. Adda aya ti imbagayo adi na dinengag. Di na kayo sinungbatan. Sana kastati kayat ko asawan, bebang. Di kamot makawawat. Ha, Ti kayat ko asawan. Di day pang pangag ti may bagbaga kadakwada. Tilatan kay kayat dater aramidan da. kasta. Ala, panawan na kun dito'y bebang. Awan ser-serbim akasarsarita. Ammom, ineng. Kasta unay ti unget ni Madam Itay. Apay ka di manen, bebang. Saan kanu ngamen nga inkan kanu ni Ma'am Bettina dagiti imbagbagana. Ay, kasanuma nga min. Pilitan da makisina ka ni Ronald. Day tangarod kay. Awan met ti makitak aparikot iti dayta. Amangan mait no kursunada na ni Ronald. Ay, wen nga agpaisoan niya. Ay, wen no saan. Amangan no ti ama ni Ronald ti kursunada na. Sika amoy bebang. Tila mapampanunot mo. Ay, kasanumat nga men. Kat kasta unay ti panangtubngar na iti relasyon da Ma'am Bettina kan Ronald. Saan ba't nga iso ti makiasawa no bilang? Ay, day tangarod ka. Madam, paumay dito. Day. Anya ti aramidin nyo dito'y ineng bebang. Agis istorya. Ha? Talaga aday talag chis-chismis ta mo yung aramidan. Ay, saan kami mat nga chismis, madam? Agtintinulong kami laang nga agislays itinatan. Saan kan ngagrason pa'y ineng? Ah. Ala, bebang, pumanaw ka dito yan, taing kaglaba. Kat si kamot ineng, agluto ka, kat kay masam te agluto. Sige, Madam, panawan kayon. Ay, si kaineng, tarimaanam ti panagluto, ma? Ay, areglado, madam. 100%. Awan palyado. Na, Amaw mambitina. Kasta unay ti unget ti inam itay. Apay ka di kano, Nana Ineng. Amumatan jay inam. Bruha. Anya? Ay, sigurado amay papanmanin iti relasyon yo ka ni Ronald, Ay, nagsubang kami ngamin maipapan iti dayta, Nana Ineng. Ipapilit na makiwin na swasak ka ni Ronald. Ngam, di namat maibaga, no apay. Ay, day tangarod, ma'am. Diyak bala maawatan no apay. Amangan mait no kursunada na ni Ronald. Ha? Da kayo at talaga, Nana. Ang kinapod no na, diyak maawatan at talaga ni Mami. Iso nga aginggat awan ti makitak amadi iti relasyon mi ka ni Ronald. Sa anak amakiwin naswas kan kuana. nasaya at mat ta pinatgam ti awis ko nga sarita ta, Ronald. Wen, Madam. Amangan nga mino napatag ti bagayo kanya. Talaga napatag. Iso akinid daw ko ti panagsarita ta. Anya ka ti bagayo, Madam.
Nasaya at daytoy apan nakisaritakan ka, Ronald. Madam, Inayabad ka, tapno ibaga, nga adaywam ti anak ko. ha? Wan, kat sapay ko ba tanalawag daytoy kan ka? Adaywam ti anak ko, gaputa saan ka kayat para kan kuana. Ngam, apay, madam. Awan mo tiyamo kadagas nga aramidag. Kan napudno ak ka ni Bitina. Basta adaywam, awanan ti adwaso. Adaywam tapno na saya at ti amin. Kan tapno saan nga adda kumaro ti parikot. Oh, apay Ronald. Naunag mo't day tasin naay mo. Kinasarita nak ti inam, Bitina. Imbaga na nga adaywan ka. Gaputa di na kano kayat, aparakin ka. Anya? Ay, ni mami at talaga. Noon niya launay ti makagapu, adi nakakayat para kanyak. Naibaganan ididay ta kanyak. Damdamagak no apay, ngam di namat ibaga. Iso kinunakmat, nga aginggat awan ti makitak aparikot iti relasyon ta. Sa anak amakiwin naswaskan ka. Agyaman no kasta. Ngam, amangan mo ti kinakurapay ko ti sana pang guston ti inam kanyak. Saan mata pobre ni mami, Ronald? Ngam, jak ang muno apay. No saan at kinakurapay ko? Amangan mo't no gapo iti kinalaad ko. Anya kinalaad? Awan tinalaad a tao, Ronald. Tila sasawamat. Kung naklaan ka di dayjay. Ayam, ala. Ipakita ta iti inam nga awan parikot iti relasyon ta. Iti kasta, di nantub nga rin. Kinasarita yung gayam ni Ronald, mami. Wan, Apay adi yung bagbag akayat yung gayam makasarita. pasensya kan Bettina. Ngam kanayon kamat ngamin abisi. Anya tinagsaritaan nyo, mami. Pasensya kan iha. Ngam imbagakan kuana nga daywan na kan. Kaputadyak kayat aparakan ka. Anya? Anya ti pagbanagan, ti saritaan, dagiti agina. Papagayam, di uliwayan na denggan. Ti tuloy ta seryeta yu ita alawas ana paulwan. Ti naikari. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liway. Kaditi direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributaso. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito ang estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naadaan iti relasyon da Bitina kan Ronald. Nakapungtot ni Madam Celia. Gaputa saan nga imbagbaga adagos ti anak na, nga dagaya man nobyo na. Inyam amo nga rod ni Bitina ni Ronald, iti nana. Iti may sangal daw, kinasarita ni Madam Celia ni Ronald, nga daywan na ni Bitina. Kinasarita mat ni Madam Celia ni Bitina. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu ita alawas ana paulwan. Ti naikari. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Kinasarita yung gayam ni Ronald, mami. Wan, Apay adi yung bagbaga kanyak. Akayat yung gayam makasarita. pasensya kan Bettina. Ngam kanayon kamat ngamin abisi. Kat, anya tinagsaritaan nyo, mami. Pasensya kan iha. Ngam imbagakan kuana nga daywan na kan. Gaputadyak kayat aparakan ka. Anya? Nukasta, talaga ak kontra kayo, iti ayan ayat mi? Wan, Mabalin ka di ang maamwak no apay. adda na unag arason Bettina. Iso apang asim tadenggam ti bagak. Makiwin naswas ka iti daychay a Ronald. Kas iti nakunakon, mami.
Sa anak a makiwin naswas kan kuana, no diyo ibaga ti rason. Anya, Wan, mami, naskan nga ibagayo mat kanyak no apay akas taunay ti panang tubngaryo iti relasyon mi. Tapno maamwak mat. Ineng, ingkabilinan ni Mang Igme. Apay kaday, Madam Celia. Ingkaibaga nga irwar na jay lugan, tadda papanan mi. Mapan kayo kadi agdayt, Madam. Ay, Na. sa bagay. Agbagay kayo launay. Bumakit kayon, lumakay mata ni Mang Igmay. Perfect match. Seryoso ka makisarsaritakan ka? Ay, pasensya kayon, Madam. Ay, apay, papanan niyo kadi nga agpaysaw. Adala na patag apapanan mi. Iso asaan at tila pampanunutam dita. Ay, kasta ka de, Madam. Wan! Iso asaan man akong conformity bagbagam. Ay, uwan, Madam. Di kay madanagan. Mapan ko ibaga ka ni Mang Igmay. Tapno makapanaw kayon. Makapagchismis kami ka ni Bebang. Hoy, Ideng! Saan ka tangtangdanan dito yatap no agchismis lang? Ay, kamalay timbagak, Madam. Tapno makapagdalos kami kunakuma. O ala, panawan kayon, Madam. Mapan ko bagaan ni Mang Igmay. Nakapasar kayo, mate. Anya ka diti maipaay ko, Madam Celia. Aging ka ita. Awan pa'y kayam nagbaliwan ti talon mo, Anton. Ado dagiti nakamula na tengkan prutas. Nalawa ti kapagayan. Ken ado dagiti tumatayab. Ha? Maipalagip-lakat nga rod tinapalapas. Ti panang bukal ta iti arapaap ta para kumaiti masakbayan. Celia. Juan Anton. Aging kaita. Sa diwa pa'y laeng itilagip ko tinapalawas. Ti may papan kadata. Iso nga'y mayak. Taumay ko ibaga abagbagam ti anak mo. Tamakiwin naswaskin ni Bitina. Anya? Nalawag timbaga kanton. Diyak kaya't ang makirelasyon ti anak ko iti kasken ka amang luluko. Diyak kaya't ang masakitan ti anak ko. Akas iti sakit anariknak gapu iti naramid mo. Ngam, saan kamot a pinasaktan idi, Celia? Isu asan arumba nga mairaman dagiti anak ta iti napalabas. No amom lakuma. No kasano kasakit ti panang talikod mo iti kanyak, Anton. Inayat ka iti kastaunay, Celia. Ngam saan dak akayat dagiti naganak mo. Isungawan na aramidak. Ngam ubaw ti panagayat mo, Anton. Gaputa dinak inlaban. Kasano nga ilaban ko ti panagayat ko kan ka. No si ka mismo, ket dagiti naganak mo ti tungtung palam. Kasano nga ilaban ko ti may papan kadata, ket si ka mismo, di naktulungan. Ha? Ngam napalabas dahitan, Celia. Aklunen ta ti kinapudno, asaan adata ti na ikari iti tunggal maysa. Isu abay anta kuman nga ginayat dagiti anak ta. Saan ta kuma nga ipagail ti pagragsakan da. Basta, ibagam iti anak mo. Tasardagan nan ti anak ko. Ay, Nalawag mo't siguro da itakan ka. Ala, panawan ka na. Tay, kalpasan ti panagsarita yo ka ni Madam Celia. Maimay-mayang kayo matan. No. Apay tatang. Anya ka ditimbaga na. aging gapay lagayam ita. Nasakit pa'y latinakam na kanyak. Ha? Apay ka no tatang? Pasensya kan, no jak na ibaga adagos da ito'y anak ko. Kinapudno na, nadaan kami ide iti relasyon. Anya? Ket day tati makagapaw, no apay adi na kayat, amadaan kayo iti relasyon iti anak na. Gaputa aging gagayam ita,
Di na pa'y nalipatan tinapalabas may. Ay, isumot lagayam Wine, Ronald. Agamak nga amangan ka na numasaktan ni Bettina. Ngamjak pinasakitan ide ni Celia. Talaga lang adida kayat dagiti dadakkel na. Gapu iti kinakurapay ko. Dakin laban ti ayan-ayat may. Gapu ta ultimo ni Celia. Dagiti mo't dadakkel na ti tungtungpalin na. Kat ita, si direnak adyak kanuin laban ti ayan-ayat may. Kastagayam tinapasamak. Ang bayan nyo, tatang. Makalipat tumot la siguro. Kan maawatan nanto. Asaan ada kayo tinaikari titunggal maysa. Sapay kumaanak ko. Tapno dinan pakibiyangan ti relasyon yaw ken ni Bettina. Apay kinasarita yo pa ni Tata Anton, Mami. Gaputa dinak mutla ipangpangag. Anya? Denggan na kumabitin. Kayat ko makiwin naswas ka kin ni Ronald. Gaputa jak kayat amasaktan kamat. Akas itipan na kapasakit ko, idinagwin naswas kami kin ni Anton. Naaddaan kayo iti relasyon ka ni Tata Anton, Mami? Waniha, kataging ka ita. Nasakit lat na tinakam ko. Gaputa di na inlaban ti ayan-ayat mi. Apay, anya nga min ti husto na pasamak, Mami. Di na inlaban ti ayan-ayat mi, Bettina. Gaputa iti imbagan ilolam adi na kayat apara kanyak. Kasya'y latan. Nga, Mami, napalabas daytan. Bayan na kami kumamot ka ni Ronald. Tapno da kami ti mangituloy iti naputid, akarin kariyo. Saan? No imbagak amakiwin naswas ka. Aramidam. Saan, Mami? Ay ayatat ni Ronald, kat ay ayatan nakmat. Iso apasensya kayon, ta sa anak amakiwin naswas iti nobyo. Sabali kami kada kayo kani Tata Anton. Isumat lagayam asaan akayat ni Madam Celia tinobyo ni Ma'am Bettina, bebang. Apay kanungamin aya. Na, agkatawa kamot, ineng. Kasanaw, gapulagayam taaging gaitakit saan pa'y anakamubon ni Madam Celia. Anya, kasanaw, ineng. Sigud gayam nga gayan ayat ni Anton nga ama ni Ronald kani Madam Celia. Isumot lagayam Wan, bebang, isubat lagayam akas taon ay apanang tubngar na iti relasyon na iti dua. Angam, saan ko maarumbang? Gaputawan mo ti pakainaigan tinapalabas da, iti relasyon dagiti dua. Ang amangan matnon ni Anton ti ama ni Bettina. Ay, saan, ineng? Gapo, tanabayagak akatulong da. Kat naimatangak ti panagsikog ni Madam Celia. Tawon pa'y tinaglabas, sipon nagasawa da kan ni Sir Amado. Sana insikog ni Ma'am Bettina. Ay kaawang karun at talaga ti parikot. No da Ma'am Bettina ken Ronald ti agasawa. Basta ag-move on kumangamin ni Ma'am Celia. Tapno saan to nga agsaksakit tinakam na, inton makita na ni Anto na sigod akaayan-ayat na, nga agbalentaw nga abalayan na. Jacqueline Pagarot, nga dagayam na palabas dagiti dadakkel ka, Ronald. Wan nga ron. Isumot lagayam adinak kayat ti inam. Asaan ko maarumbang? Gaputa sa bali damot kadata. Dahil tamat yan ti panunot ko. Nung itatang ko, maawatan na. Nilang mamim ti ayang ti parikot. Wan nga, Rod. Saan pa'y lagayam ang nakalipat iti napalabas da ka ni Tata Anton? Maawatak matket di ti inam. Kat sapay ko tamaawatan na ti sitwasyon ta.
Di ka madanagan, Ronald. Ipakaawat ko ka ni Mami dayta. Barang ininot ang maawatan ng tumatlaang ti amin. Kumusta, Ronald, anak? Saan ka di nagbaliw kan ka ni Bettina? Saan ba, Tatang? Nasaya at no kasta. Nagsarita kami asaan kami apa-apekto iti aramidon ti inana. Mangnamnama kami, adumteng to ti gundaway am awatan ti inana ti amin. Ani amat nga minin ni Celia. Nabayagin dayday nga maging gaita. Nasakit pa ang tinakam na. Kastao na siguro, ti panagayat na idikada kayo, Tatang. Uwan nga ta. Ay nas ka nalipatin nanti amin. Gaputan na addaan kami itibuko da pamilya. Sa bagay, maawatak ni Madam Celia. Pinilit dagayam nga impakalay sa ni Sir Amado. Patsek nga dalatarimusi nga panagayat na kini Amado. Gaputan wawan, impatangkin na kumaide adi na kayat. Sa bagay, husto kayo, Tatang. Ngamkas itinakunak. Nas ka nalipatan min ti amin. Gaputa talaga asaan ada kami tinaikari iti tunggal maysa. Ay, paglakit din. Tada ka pa'y dito'y kumedor, ineng. Ah, ay, nabartak kayo, Madam Celia? Saan? Basit lang tininom mi. Kadang iti gagayam ko. Gaputa kayat ko lamayaw awan to'y saam. Amarikulinak. Ha? Apay ngamin aya, ana nga unigas at Ha? talaga adyak mawatan tigasat. Apay nga ta, apay nagayaya mandak. Anya ti pasol ko, tapno mapasam kanyak tigastoy. Ay, Madam, apay ka di nga man. Aklunak nga king kaita. Nasakit tinakam ko itinapasamak. Iti ayan, ayat mikin ni Anton. No iso siguro din nakiasawak. Naragsak mat siguro. Ay, Madam, nabartak kayo. Ala, usto dahitan. Saan? Kaya't ko lang ay ruwarte sakit. Tinakam ko, ineng. Maturog kayo kit din, Madam. Talaga akasta. Saan ada kayo tinay kare iti tunggal maysa? No diket da kayo kani Sir Amado. Awan mati makitak aparikaut. Gaputan na saya at mati pa nagbiagyaw. Kan, adaan kayo pa'y itinasingpat kan nabintas nga anak. Nabartak kayo idi kalman, Mami. Kat tila imbagbagayo kanina na ining. Ha? Mami, pangaasiyo. Di yan parigatan ti bagiyo. Adamot ni Daddy ti biyagyo. Gamapay kasta kayo pailaang. Panunutan nyo kumama, tasyak ti masaksakitan iti day tangar aramidan nyo. Masaksakitanak. Gapu iti sakit tinakam nyo iti napasamak iti relasyon nyo kani Tata Anton. Ita, ipagpagalyumatan ti pagragsakak. Anya? Diyo ka di ayatan ni Daddy, Mami. Apay asaan kayo ang makalipat, iti napalabas yun. Oh, ala. Panawan nakpay dito'y Bettina. Iturog ko labit. Nasakit ti ulo. Panagkunak kat awanan ti parikot iti relasyon ta, Ronald. Wan nga rod, Bettina. Kasla nagtalnamat ng ti inam. Wan nga Rod, saan na kasi di akanayon na nga idagulit nga agwin na swasta. Sapay ko maatakas tangagpayso. Wan Ronald, kat nawayata itan.
No kastaron. Agkalay satan. No umanugot ka. Awan ti makita ka parikot iti dayta, Ronald. Iso sige. Planwen tan ti maipapan iti panagkalay sata. Tatang, napagnumuan mi kanibiti ng agkalay sa kamin. Ay kat nasaya at ano kasta anak. Nagsardang mata ni Madam Celia amang irangrang iti panagwin naswas mi. Isa pa nagkunak, awan mat siguron ti parikot. Bareng naawatan ng ti amin na nakaw. Tano ibalod na pailaeng ti bagi na itinapalabas. Da kayo mat kinibiti na ti apektado. Barang nakaamiris ang tatang. Nabayag matan sipod kinasarita na tayo. Isasapay ko maata nakaamiris mat ngagpaison. Kaano nga iti plano yu apa nagkasar? Pagsaritaan mi pa'y data kanibiti na tatang. Ala, pagsaritaan nyo ana imbag day ta abanag. Ket pakaamuan naktaw no dumanon tan. Pare, si kanto ti best man ha. No kasta, agkasar kayon kanibiti na, pare. Plan-planuan min ti panagkalay sa mi. Nasayat no kasta, pare. Kano ngay? Awan pa Rug-rugyan mi pa lang ti agplano. Kunak no intun sumaron no abulan, pare. Dahil ti plano mi pare. Ngam imbagak adagusan kan ka tapno di kan makapagkadkad. Ala, hun, pare. Basta, pakamuan nak to. Tas excited ka launay, Bitina. Talaga nga excited ak Arlene. Apay, anya ka di nga min dayta nga ibagam. Napagnumuan min ka ni Ronald nga agkalay sa kamin. Oh, agpaiso? Wan, kad si kanto ti maid of honor ni. Wow, makiasawa ka gaya man. Congrats in advance. Plan-planon mi pa'y matlaang, Arlene. Kat da kayo iti best friend na ti agpartner. Tapno, da kayon tumat ti sumaruno. Anya? Mami, Anya day jay iha. sapay ko ma, taawan parikot iti dayto nga ibagak kada kayo. Anya ka di dayta. Mami, napagnumon mi ngaminan ka ni Ronald, ti panagkalay sami. Anya? Anya nga tati isungbat ni Madam Celia ken ni Bitina. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta seryetay weta alawas na pauluan. Ti naikari. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kan iti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, dinamag ni Tata Anton ni Madam Celia. Nuan niya ti makagapo, no apay adi na kayat ni Ronald, apara iti anak na. Imbagamat ni Madam Celia, agapo iti napalabas ta. Impalawag ni Tata Anton, arumbang aklunan ni Madam Celia. Asan nga isuda ti naikari, iti tunggal maysa. Iti panaglabas ti bulan, saanen arangrangrangan ni Madam Celia ni Bitina. Isu ang nagplano da Bitina kan Ronald, nagkalaysadan. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta ita alawas na pauluan. Ti naikari. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Mami, Anya day jay iha. sapay ko ma, taawan ti parikot iti dayto nga ibagak kada kayo. Anya ka di dayta. Napagnumuan mi ngaminan ka ni Ronald, ti panagkalay sami. Anya? Saan ka di nga imbagakan kaawaswasan yon ti relasyon nyo? Mami, kunak man naawanan ti parikot iti dayta. Nagtal na kayo matan. Ngam ita, kastamanan ti ibagayo. Basta! Maudi day tuyon apan nakisaritak kan kabitina.
waswasan yon ti relasyon nyo. Kasanungay itan, ma'am. Saan ba't nga umanamong ni madam iti panagkalay sayo ka ni Ronald? Day tarod ti parikot ko, Nana Ineng. Sa bagay, no nakasaganan ti amin para iti kalay sayaw, awan maaramidan ti inam, ma'am. Sa bagay, husto kayo, Nana. Ay, unay matan ni Mami. No apay ngamin asaan ama ka mubon na. Jakman amo ka ni Mami, Nana. Sa bagay, maamak siguro amasakitan kayaw akas itinarik na iday. Ngamnaskan ko mga awatan na ti amin. Asaan nga isuda ka ni Tata Anton ti para iti tunggal maysa. Buwan nga ruda, kan maysa, naanos man ni Saramado. Day tarod kat, Nana. Ngamjak maawatan ni Mami. No apay akas taunay ti sakit tinakam na. Kaano ta ka di amapan makisarita ka na Madam Celia, may papan iti panagkalay sayo kini Bettina. Napagsaritahan mi kan Bettina. Nga oresan tayo na makisarita ka ni Madam Celia, tatang. Ngay, apay ngay. Amangan ka nung amin no aduti sa una, kat parikot laang ti ipaay na. Sa bagay, nahustuan kayon iti edad, anak ko. Kabailan nyo na planuin ti amin. Ang masaysaya at kumaano, kadwa tayo ni Madam Celia. Ngam da dyan nga ron. Amangan noon, nagadumanin ti sa una. Ang kasanon ngay, no adda parikaw, no saan tayo akasarita. Sa apay kumataawan parikot, tatang. Kan kuna ni Bettina, ano na planon ti amin? Awan siguro ti maaramidan ti inana. Nalpasan dagiti invitation cards ta Ronald. Rugyantan ti agiwaras. Wala, Excited akon para iti umada ni akalay sata. oras siyak. Day tatir uray ka gundaway. Sapay ko ma, tanaan nayas to ti amin, Ronald. Wan Bettina, ken may sa. Dalpasan ti plano. Awanan ti makalapad iti kalay sata. Husto ka. Matungpalan ti kalay sata. Uray ni Mami, dinan malapdan ti kasarta. Wan, Ay, panagkunak. Marigatan nga ag-move on ni Mami. Gapo iti sakit tinakam nga impanan na. wan nga ron. Kasaron no dapay ti amam. Sigurado masakitan iti aramidon ti inam ita. Wan nga rod, Ronald. Isaan ako nakitibagi. Nga addamot pagsayaatan ti kaawanan. Tapno saan amasaksakitan iti aramidan ni Mami. Talaga gayam adin akong ikabkabilangan, Bettina. Mami, Inwaras yu gayaman dagit invitation cards yo. Na plano yu gayaman ti panagkalay sayo. Ngam apay adi mo man lembag baga kanyak. pasensya kayon, Mami. Uray kasano ti ayat ko amang ibaga iti amin a plano kada kayo. Kanayon nyo mat ngamin at tubngaran. Talaga gayam adi mo maliklikan day chay a Ronald. Apay, anya ti addakan kwa ng awan iti sabali. Adakan kwa na aminan agalad a birbirukak iti may sa alalaki, Mami. Iso nga ingkadeng kon ti makikalay sa kwa na. Ngam kasano, no aramidan na matikas iti naramid ti ama na kanyak. Kasi tinakon-akon, Mami. Sabali ti sitwasyon mi, iti sitwasyon nyo idi. Kan maysa, talaga saan ada kayo tinaikari para iti tunggal maysa. Tangay dinak ipang pangag, Bettina. Makaammo kang arudan iti biyag mo. Basta jak kayat dayjay a Ronald a parakan ka. Saan? Saan? Pangasiyo! Di panaw ng Bettina! Saan? Ronald, Saan? anak! Ronald, agreeing ka. Kanya ka diti mapaspasamakan ka. Diyos ko. Tagtagainap na kayam. Umunod kayo, tatang. Saan ang nakatrang ka na ita? Apay anak. Kanya ti mapaspasamakan ka. Nagdakas din ay tagtagainap ko, tatang.
Ha? Kampay idi. Agsarsarita kami ka na bitina. Idi kalaat nga da nang ipanaw ken ko na. Agpukpukawak ka no amang laplapad ken ko na. Ay, Isong tinakariingak. kunaklakit dinuan niya. Tagtagainap lang dayta anak. Di mo unay pakariribukan dayta. Mabuday nga tatang. Amang ano pumayso. Saan, anak? Di mo ngamin liwayan ti agkararag. Amang ano palagip dayta ti Diyos. Kaputa maliw-liwaya mo ti komunikasyon mo kenkwana. Aging gaita. Sa anak na tama kaid na pare. Apay ka di pare. Gapoy tinaytagtagain na pwede na minsan. Amang ano da ka sa partaan na dyan. Ay na, sika talaga pare. Tagtagainap lang dayjay. Pare, Relax ka laeng. Kunada, ano umadan iti panagkasar? Adda ti kasta. Kontra amlatan. Agkararag ka, pare. uwan pare. Kanayan mat nga kararagak. Oh, di awan nga ron ti pagdanagam. Kunakan ka, pare. Awan anyaman na dayta. Tagtagainap lang dayta. Ita man pa'y akas lagi magat kayong aglinis ita aglawlaw, bebang, ineng. Ay, wan, madam. Nasken analinis ti aglawlaw. Gaputa umadanit ti panagkasar ni Mambitina. Ay, wen, madam. No saan ngamin anaurnos ti aglawlaw, da kayo matlaeng ti may babaen. Anya? Wen, madam. Ngamen, kunaan to dagiti tattao, adakkel ti balay ni Madam Celia, ngam nagrugit may ti aglawlaw. Dakkel to apakasarsarita nyo dayta, madam. Anya akasar asasawin nyo? Awan ti mapasamak akasar. Ha? Anya ti kayat yu asawan, madam? Ha? Ay, awan. Lipatan yun timbagak. Ala, tarimanin nyo ti agdalos dita. Na, Anya nga tati kayat asawan ni madam. Ay, sos, amagan mo't no da plan-planwan na sa balay. awan mo't siguro, ineng. Naasar la siguro iti panang sutsutil mo kan kuana. Nagmayat nga ro na sutsutilan. Rumwarte kinabruha na. Di mo't inton bigati pa nang itulog tayo ay tinaduma amaramat iti kasariyaw iti balay dabiti na anak. Uwan tatang. Tapno mayring pasan ti daduma ka sa pulan. Wen atanay, manulaengen nga aldaw kat kasariyaw. Uwan nga ro tatang. Kat magagaranak. Kastoy gayam tirik na ti agkasara. Ay wen talaga magagaran ka. Ngam kagiddan mo't dayta ti isisirak mau iti baraw nga estado ti biyag. Ne, apay nga pare. Saan mo nga umatras dayta masabat tayo alugan? Uwan nga ro pare. Amo na akargado tayo. Kat saan nga aglisi. Ay, unay mo tanda kita. Gaputa special tilugan da. Saan dan nga aglisi? Ay, Ne? Dim saag ti driver. amangan no saanan nga umandar tilugan da. Rumor damot amin na. Kat adarmas na. Anya ti kahit asawan dito pare. Anya tiramidin ta. Ang kalma ka lang pare. Urayin tayo ida dito Tapno maamuan tayo no anya ti gagara da. Amangan mat no adadakas a plano da. Nimot Madam Celia ti umasidag kada tayo. Orahin tayo nga masidag pare. Madam, anya ka dito kaya't asawan na ito Tagay saan ka amala iti nasaya at asaritaan. Daytoy nga rod teramidak tapnuliklikam ni Betina. Ha? Ronald, ikarim amanipod ita. Sardengamon ni Betina. Ngam apay ka di madam. Natulagan ti kasarmi. Sumagmamanulangin nga aldaw ti parabsen. Awan ti parikot iti dayta.
Mabalin pa'y nga ibabawi ti amin. Mabit lang kabsat. Saan kumamot a kastoy? Bayan tayo kuman, wanya ti plano dagiti umpay. Saan ang mabalin ko naklangarudan? Di yu imbagbagaan na plano yung kaya man ti amin. Isong ad-adda makarik na ak iti sakit tinakam kan gora ka na kayo. Ngam Celia. Nalpasan ti saritaan. Awan ti mapasamak akasar. Kat no talaga nga ipapilit yo. Diyak agpangadwa amang papatay ka na kayo. Anya? Ha? Buyet! Yag mo te paltog. Madam, saan kumakasta? Saan? Mabutang kayo matlagayam. Agyaman kayo. Ta saan adita muging yo ti pinuntak. Ngam ulitak ti imbagak. No ipilit yo ti kayat yo. Talaga paltugak ta banga-banga yo. Iso adimon gamdan ti makisinarak kan makisarita ken ni Betina. Gaputaman nipod ita. Tiyakon parwaron ijay balay. Tatang, ayos kayo kadilaan. Ay, awan anak. Nupay kasta unay anerbyos ko itay, gapo iti naramid ni Celia. Ay, talaga gayam adakas ti panunot day di a tao. Ay, Impang tana tayo. Sigurado, ano ipilit mi ti agkalaysa. Dakkel ariribok ti mapasamak. anya nga ro ti plano yu ita. Panagkunak, agpagad kami kanitatang no ituloy mi ti plano mi. Isong itantan tayo pa lang. Bareng agmaumaw tumot lang ti pungtot ni Madam Celia. Huway nanak. Kasta pa'y lang ti kasayaatan amaramid ita. Apay ngay, saan mo tan asumangpot na Ronald? Adda inyag da kanya kasurat. Anya asurat day ta, mami? Surat ni Ronald. Anya? Surat ni Ronald kunak. Ala, basa umon. Mabit lang talukatak. Tabasaak no anya tilinaon day ti asurat. Bettina, pasensya ka ngam. Saan ang matuloy ti kasarta? Naamiris ko asaan kagayam nga ay-ayatan. Oh, nalawag day tabi na Bettina. Kunak tumat ngamin. Manglilipot day di tao. Saan ka mamating aramidan ni Ronald daytoy, mami? Amok nga aramid yun daytoy. Anya, di nakpabasulan. Pasensya kayo, mami. Ngam talaga adyak mamati. Amok ada kayo ti akin aramid iti daytoy. Amok nga impamuspusan nyo ti amin. Tapno saan ang matuloy ti kalay sami. Anya, Kagurgura kayo, mami. Anyan daytoy ngay naramid nyo. Di na kami ba'y pinampanunod. Dakkala pa kay babay nak daytoy. Kagurgura kayo. Mambitina, rumar kayo pa iti seledyo. Mangan kayon. Agyaman naklangan, nana. Ngam pangaasiyo. Panawan dakon, tadyak kayak timangan. Ang ma'am, manon nga aldaw, adi kay nangnangan. Awan mo't langan ti serserbi ti amin, nana. Naibabain akon iti entero a lugar tayo. Ha, Nagsakit na bebang. Apay nga datiin akas ka ni mami. At ila ang bagin at ipampanunutan na. Nasaysaya at siguro na di naklangan impas ngay. Tapno jak nga pasaran ti saam nga iso amis mo ti mangipaay kanyak. maawatan ka, mambitina. Amok no kasano kasakit ti inaramid na. Ang pangaasim, tadi mo kumamot papasan ti bagim. Mangan ka. Ang yaman nakiti pa nang isakit yung kanyak, nana. Ngam talaga kagurak ni mami. Kadyak amo no aginggat ka ano amapunas na ito'y amarikrik na kankwana.
Ma'am Bettina. Sige, nana. Panawan da kun ditoy. Rumwarak tulangan. Inton mabisina kon. Kita day tayo suram, Bettina. Dakalan timbrasan ti Bagim. Da kayo matlaang ti makagapo. No apay akas tuyak ita, mami. Anya, Sapay ko mata mapakawanak ti namarswa. No kasta unay ti gurak kada kayo. pagimbagam ti pinanunot ko. Iso ngayong pamuspusak ti amin. Ti kunayo ket di. Tila ang bagyo ti pampanunutan nyo. Saan dak nga ipatpatag? Iso akas to'y ti inaramid nyo. Saan nga iti kasta, Bettina? Pudno ti bagbagak, mami. Iso nasaysaya at siguro. Numapo kawaklaangan iti imatang nyo. Tapno mapnat kayon. Anya, Anya ti kayat asawan, tinaibagaan ni Bettina. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta seryetay wita alawas na pauluan. Ti naikari, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, TMTBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, iti kaaldawan ti panang itulod kumada Ronald, iti mausar iti kalaysada, iti balay da Bettina. Sinabat ida ni Madam Celia, nga dakadwana nga armado a lalaki. Nagpaputok nga ron ni Madam Celia, kat binalaagan na da Ronald, aliklikan na ni Bettina, kandinan patuloyan ti kalaysada. Gapu iti dayta, kastaunay tigura ni Bettina, kan ni Madam Celia. Papagayam, denggan tituloy ta seryeta wita alawas na pauluan. Ti naikari, dito'y drama tayo, ti masakbayan. kita day tayo suram, Bettina. Dakalan timbrasan ti Bagim. Da kayo ti makagapo no apay akas tuyak, mami. Anya, Sapay ko mata mapakawanak ti namarswa. Gapoy ti kasta unay agurak kada kayo. pagimbagam ti pinanunot ko. Iso ngayong pamuspusak ti amin. Ti kunayo ket di. Tila ang bagyo ti pampanunutan nyo, mami. Saan dak nga ipatpatag? Iso akas to'y ti inaramid nyo. Saan nga iti kasta, Bettina? Nasaysaya at siguro nung pumanawak langan. Mapukaw akong iti imatang nyo. Tapno mapnat kayo. Anya, Wan, mami. Tangay ipagalyo amin na pagragsakak. Nasaysaya at siguro nung pumanaw akong diti balay. Tapno did akong makitkita. Tapno ang talnamot tanti panunot nyo. saan ko maakasta, Bettina? Di naklang amin maawatan, iha. Pasensya kayon, mami. Ngam talaga kagurgura kayo. Isadya kun kayat ti agnaad pa'y diti balay. Anya, Ita ko mga daw ti kalaysami ka ni Bettina, pare. Pare Ronald, Nagsakit ang panunutan. Nagpintas ti plano mi ka ni Bettina. Gapoy ti inana, kastoy ket din tinapasamak. amok no kasano kasakit tinapasamak pare. Ngumnas kan nga aklunam. Nuda kayo at talaga ti para iti tunggal maysa. Madanon to na ita. Pare, Amo tayo ti kabaalan ni Madam Celia ang aramidan. No ipapilit tayo ti kayat tayo. Ang mga nuad-addang agpaggad kayo kanitata Anton. tayo da nga rod, pare. Iso ay sakripisyo ti ayat ko kan Bettina. Jak ipilit ti panagkalay sa amin. Ngam agnanayon nga iso ti adda di ti porsok. Nakakaasim at ni Ma'am Bettina, bebang. wen nga rod, ineng. No apay ngamin akas jay ni Madam Celia. Wen nga rod napaidam launay. Kaslakay kayat na masakitan ti anak da.
Jakman ammo iti day a Madam Silya. Di na pinampanunot a masakitan ti anak na. Kan may babaen ko nama. Agasam man. Ammo ti entero a lugar tayo nga umadanin ti kalaysada. Ngam kala at asan na natuloy. Win nga rod, ineng. Angam, anya ngay. Uray ado ti ibagbagata. Awan mo't lang ti Serbina. Wan nga rod Ungtan na tapayan ni madam. Ammo matan ni madam mo. Bruha nga rod. Tangiwat mo, ineng. Amangad numangag na ka, kat sirmonan natamanan iti may nga oras. Agpakada akon kan ka, Arlene. Patuloy ti planok nga umadayo. Anya? Uwan, no agtali na adak namin ditoy. Ad-ada masaksakitanak lang, gapo iti napasama. Ay, unay mo't ngaminan ay ti kastoy. Uwan nga rod, Arlene. Kat agtali na ka kumalata dito hardware Sana bale, agsubli akto inton makailiw-liwagak. Sana bale, tanaanos mat ni mami kada kayo nga empleyado na dito Wan matkit di Awan makunak iti dayta. Kat no makitam to ni Ronald, pakibagam nga awana kung dito lugar tayo. Ngam ibagam nga urayan na ti panagsubli. Ay ngam apay nga taasan ang nagpakpakita ka. Sigurado ang mabutang daychay, Arlene. Ngamin, nagpudno kanyak ni Boyet. Idi umayda kumakano itulod dagiti mausar para iti kasarmi. Sinabat ida da mama. Kat pinaturungan ni mama ni Ronald iti paltog. Binalaagan ida ni mami nga agpaggad ti biyagda. Nugamdan na pa ni Ronald ti agpakita kanyak. Anya? Ay unay mo't tandaytan? Wan, Arlene. Dayta ti pudno. Isa ang maawatak ni Ronald. Ngamang namnamaak. Nga agkita kaming tumutlaang adwa. Nana Bebang, Nana Ineng, mabalin ka di atulungan dak amang ipan kadagiti bag ko ijay lugan. Ay, katwan mambiti na. Ay na, talaga gayam apatuluyam ti umadayo, mambiti na. Uwan Nana Bebang, kat agbati kayo pa dito Di yu baybay antibalay, kastamot ni mami. Ano sa nyo kuma? Tano pumanaw kayo, amok adi na kabailan ti agmaymaysa. Ay wen, mambiti na. Di ka madanagan. Ang agsubli kan to Uwan Nana, agsubli akto. Kayat ko ti pumanaw, tapno makalipat Alaw, wan mambiti na. Maawatan da ka. Kat agan-anad ka iti papanam. Agyamanak, Nana. Kat sapay la kuma. Tama kay liw-liwag ka adagos iti papanam. Kaili ko ni Bettina tataw. Maawatak ti marikrik nam, Ronald. Gampang nga asim, taos to kumanday ta arak. Isumutan ti kanayon mo nga inumain. Awanan na sa serbit yamin kanyak tatang. Nadadaalan na namin pinasante arapap ko para ti masakbayan. Anak ko, saan nga agpatingga ti amin dita? Amangan mo adda plano ti namarswa, iso na pasamak ti kastaw. Apay, naulpit unay ti gasat kada kami. Anya ka rin tinagbasuran me, tapno madosa kami akastoy, tadang. Di ka kumaagsao iti kasta. San adusa dayta? No di kay karit kada kayo adwa. Tapno ad-addapay amapatib kariyaw ti pakinakam yaw. Kanti ayan-ayat yaw. Nga uray anya pa ay ti mapaspasamak. Lumabalin, oray mapukaw lakuman. Taureyan niya tiraramidag. Tsak may liwliwag ti saam amarikrik nagtatang. Kailiw kun ti anak ko. Sa dino nga tati ayan na itan. Basol yung mga men, madam. No di yung kumapinakibyangan ti relasyon da ka ni Ronald, saan apimanaw? Anya,
Kay sumat, madam. Linapdan niyo ko mga mina, idagrub-rubwat. Aglablabas kan ineng. Kasla sa anak nga amo iti kasta pa nagsasaom. Ay, pasensya kayo na, madam. Hanggang talaga kastoy laang ti panagsasaok. Amuyo matday ta. Iso amay ruam kayo kuman Tasyak pa iti agad jas para kan ka. Ay, sana kasta, madam. Ngam, ala, suri nga rudan. Diya akong ululitan. Sumardeng kan, makaumadeng denggan dagiti bagbagam. Ronald, rumwar ka ditan, tabangan ta. Day, saan pa'y nga taan nakariing ti anak ka? Sumrikak man laing nga ni seled na. Ronald, nay, nakariing ka mo't gaya main. Nga maapay adi ka agsaaw. Saan? Saan ka umasidig kanyak? Pangasim. Anya ka din ti mapaspasamak kan ka anak. Sakday toy, ni tatang mo. Saan? Di na kami tangrang. Pangasim. Anak, saan ka adangran? Sakday toy, ti amam. Pangasim. Isubliyo ti kayan-ayat ko. Pangasim. Sa balin ti mapaspasamak iti anak ka. Subliyo. Madadadaal ka din ti panunot na. Welcome abroad, Bettina. Thanks, friend. Talaga nga inuray mo ti sa sangpot ko, Katwan friend. Mabalin mat aya asaan? Agyaman friend. Gaputad da ka apangiyab kasak iti sakit tinakam ko. Ay na, friend. Agayam ta. Iso anas ka na tulungan ka. Jakmat kayat nga agnanayon ka amalmalday. No mga minsan akas di tinaramid ni mami. Sa anak siguro akas to ita. Oh, sang-sangpot mo pa ilang, friend. Iso asaan akas ta ti panunutam. Pasensya kan, friend. Nga maging ka ita. Uray adda akong di ti adayo. Kasta unay ti dagsan ti barukong ko. Kailiw ko una yan ni Ronald. Kumusta mo't nga taitan? Ala, ikararag ta. Asapay kumatadumtan to ti panawan nga agsabat manan ti dalan nyo. Kat ituloy yu tinaputid a relasyon nyo. Sapay la ko, ma friend. Gaputamang namnama ak iti kari idi ni Ronald kanyak. Nga uray anya ti mapaspasamak. Siyaklat ta ti ayatan na. Nakarubwat kayo, madam. Mapan kami ijay balay da Anton. Anya, ay, apay ka de, madam. Kaya't ko lang nga punkan, nga awan ti pakainaigan da ya Ronald iti ipapanaw ti anak ko. Ay na, awan mat siguro, madam. Awan mat ti komunikasyon da. Iso garo da kastaunay ti sakit tinakam ni Ma'am Bettina. Nga main, di na amaw no anya ti mapaspasamak itan ka ni Ronald. Kinunak mata kayat ko lang apan kan ti amin. Ay, sa bagay. Tapno, mapanyumat laang kitaan ni Anton. Anya. Ay, katuwan mat. Sumardang kan! Di mo amot isasawam! Napanan da Madam Celia ijo balay da Anton. Anya kanungay ti mapandaalaan, ijay. Mapan na kanupan kan. No talaga nga awan ti pakay na igan ni Ronald, iti iya adayaw ni Ma'am Bettina. Anya. Sigurista nga rod, bebang. Iso ako nak nga mga no kayat na lang ang makita ni Anton. Ha? Wan, bebang. Ada nga rod suspitsak. Amangan no kayat nang agkatuluyan da ka ni Anton. Iso nga impamuspusan na ti panagsina da Ronald ken Bettina. Ay, na yan. Nukas taman bilang. Ay, nalabos nga aramid. Tila ang bukod na apagragsakan ti pampanunutan na. Nukas taman bilang. Ronald, anak, tulungan kumamit ti bagim. Di mo itulok nga abakin na katisaam amarikrik-nam. Papigsaam ti pakinakam mo. Sino ka? Sakday to'y, ni tatang mo. Di nakpampanawan Wen, anak, di ka pampanawan.
At daak laing dito, uy. Isungala, mangankan. Nay, papadamon nga ay. Agsubli ka di ka pa'y nangan. Ay, nagtarayo na si Mra kiti selid na. Kaslada kabuting na. Ay, Diyos ko, di mo ko mabaybayan ti anak ko. Isublim ko mati limbong ti panunot na. Aday tatigayim mo, James Baraw. Nudaduma, natal na. Ngam nudaduma, kaslada ka sarsaritan na. Ngam kaaduan na, kaslada kabuting na. Ay, kaasimat ni pare Ronald, tata. Panagkunag, na-depress, gapo iti nagdaldalanan na. Ken natroma siguro iti inaramid da Madam Celia idi kadatayaw. Ay, no apay nga minakasde ti inaramid da iday. huwan nga ron, tata. Dabiti na ken Ronald itan ti kakaase. Kang runaan ti anak ko. Kakaisu na lang aruden nga anak ko. Kastoy pay lang tinapasama ken kuana. Saan kayo ang mapukawan iti namnama, tata? Agtinulong tayo. Ipakita tayo iti doktor ni Ronald. Tapno agsubli ti limbong ti panunot na. Ay, agyaman akbarok. No kuma makontakta ni Bitina ta agpatulong takin kuana. Imadayon ni Bitina, tata. Isu ada talatan ti agtinulong. Tapno mapaagasan ta ni Ronald. Anton, mayak ta kayat ko adamagan. No adda amuyo iti iya adayo ni Bitina. Awan ti ammo mi may papaniti dayta Celia. Nagbaligi ka na anang lapay iti panagkalay sa dagiti dua. Isu apang nga asim. Sardengan na kami metain. Anya? Imadayon ni Bitina, gapo iti sakit tinakem nakin ka. Isu apang nga asim, tadi kan mangriribok. Anton, itaata nagsina da Ronald kan Bitina. Mabalin ka di nga ituloy ta dagiti arapa apta iti. Aniya? Wan, Anton. Nawaya tamatan. Natayan na di amado. Natay matan na di asawam. Dahito'y siguron ti gundaway. Tapno ituloy ta dagiti karin-karita iti. Di mo ammo ti sasawam, Celia. Aging kaita, si kapay laang ti atta dito'y puso. Pasensyakan. Ngam di kan ay ayaten. Inayat ka nga agpaiso iday. Ngam sipod na amok ti ina ti anak kau. Ison ti inayat kau nga aging kaita. Awanin ti lugar mo dito'y pusok, Celia. Anya? Wan, Celia. Kat pumanaw kan. Kat sapay lakuma, taday tuyen ti maudi ayo umay mo dito'y balay ko. Nagsakit tinakam ko ineng. Nabartag kayo, madam. Nasakit tinakam ko. Kastaw na iti panang pabain kanyak dayjay nga Anton. Apay ka day, madam. Dinamag ko, numabalin nga ituloy mi tinaputan nga ayan-ayat mi. Dinakidin kayat. Talaga nga ubaw ti panagayat na. Anya? No kasta. Napanyo inaram ni Anton, madam. Dinamag ko lang, numabalin nga ituloy mi ti ayan-ayat mi. Kamsaan ka nung garod? Ay? Talaga adi na kan ay ayatan, madam. Agam, sinulisog mo kuma. Inarakop mo itinairawt. Saka nagpasaklawt. Barang nagwine. Di nakpagpungtutan, ineng. Ay, kunkunak lang dayjay, madam. Ala, maturog kayong tapno mausawan kayo. Bayan yun ni Anton. Saan ada kayo? Di para ititunggal maysa. Ronald anak, rumwar kan, tama pantayo ijay syudad.
Amangan mat no saan pa anak kariing, tata. Nakariingan day jay. Gamno da duma. Saan la sumungbat? Ala, lokatan yulatan ti ruangan ti silid na, tata. Ronald anak. Ha? Awan ni Ronald dito'y seled na? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ti seryeta yu ita alawas na pauluan. Ti naikari. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributaso. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Di napalabas, imadayo ni Bitina iti lugar da, tapno mailiwliwag na, ti saam amarikrik nana. Kastamat unay ti sakit tinakam ni Ronald, iti napasamak iti relasyon da kan ni Bitina. Anang itunda, iti pan nakadepres na. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu ita alawas ang pauluan. Ti naikari, dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Ronald anak. Rumwar kan, tama pantayo jay syudad. Amangan matnusan pa anak kariing, tata. Nakariingan day jay. Ngamno da duma, saan la sumungbat? Lukatan yulatan ti ruangan ti selid na, tata. Ronald anak. Ha? Awan ni Ronald dito'y seled na. Saan nyo ka di nakita rin mo ritay, tata? Saan, Baraok? Ay na, sa dino nga tan tinapnapanan na. Ala, padasan ta birokan, tata. Ngamno saan ta mabirokan? Agpatulong ta kadagiti kalugaran tayo. Ay, sapay kumata saan pa'y nga imadayo ti anak kaw. Ay kaasin tao no sa dino laditan ti baka dandanunan na. Amo kasyak ti pagsarsaritaan nyo ining, bebang. Ha? Wan, amok. Naparto ka kidikalman. Isuasanan anaskan nga parupayo kanyak data. Kan saanan anaskan apagsaritaan nyo. Talaga mo't dito ang bruha. Napigsa ti suspit sana. Ay, madam, saan mo't anak kayo ti pagsarsaritaan may? Suspit sayo lang data. Ha? Ay, wen, madam. Ni Mambiti na ti pagsarsaritaan, may. No, kumusta mo't nga tani ti ayan na ita? Ha? Ay, naragsak siguro ah. Anya nga rod kat kinaykayat na matim matayo. Ang anya ka di timbagbagak idikalman ha? Ah, ay, kwa, madam. Na, di ka katawa ineng. Ay, kwa nga min, madam. Nakunayaw, anapan nyo impod no ni Anton Tiriknayo ken kwa na. Ngam pinabainan na kayo laang. Iso nagbartek kayo. Anya? Amangan mo at no aramid mo lang dayta ineng. Ay, siyak ti mang paneknek, madam. Pudno ti imbaga ni ineng. Anya? Talaga nga imbagayo ti kasjay. Oh, Wen, madam. Saan kayo madanagan? Saan may nga iwarwaras nga inlab kayo pa'y laang ken ni Anton? anya? Narikos tayo amin ng asityo dito'y lugar tayo, Barok. Kam talaga di tayo nakita ni Ronald. Oh, Diyos ko. Sapay la kumata mabirokan tayon. Huno saan? Makalagip nga agsubli iti balayo. Anyan ti kastoy. Anyan ti napadpanunot ti anak ko. Ay, apay-api manaw. Saan kayo amadanagan, tata? Aramidag amin akabalak. Tapno matulungan kayo. Tapno mabirokan tayo ni Ronald. Ay, jakon ka ba ilan ti agbiyahe?
Tapno mapan ko kumabiro ka ni di kabangibang nga ilay. Kumamang tayo iti kapulisan, tata. Barang isuda ti makatulong kada tayo. Wen baraw, katagyaman naklauna iti tulong mo. Si kalaan nga inti amo kapag patulungan. Oh, agluluwa ka manin, friend. Jack maalilaw ti bagik, Cherry. Kasta unay ti iliw kun ka ni Ronald. Ha? Numalaglagip ko tinapasamak iti biyag ko. Nagdagsab ti riknak. Nagsakit. Gaputasan ang natuloy ti kanlay sami ka ni Ronald. Kan makariknak iti gura ka ni Mami. Iso ti puon kan makagapu ti amin. Ala, punasam tigura iti kaunggam, Bettina. Oray kas di tinaramid ni Ma'am Celia. Inamlat na day chay. Ngamjak maliklikan ti bagi ka makarik na iti gura. Kaslasaan ko ngamin nga ina iti dayjay nga aramiden na. Maawatan ka, friend. Ngam di ka pa ibalod iti gura kan sa amarikliknam. Ag-move on ka. Kat mga barwanan ka. Tapno masaganaam ti masakbayan. Apay nga imay ka dito'y balay, Anton. Nakapagpanunot ka ka din. Ay ayaten na ka di matlang. Saan, Celia? Imayak, takayat ko adamagan kan ka. No adamom iti panagpukaw ni Ronald. Anya, mapukpukaw ni Ronald ko na. Wine, Di nakpapasulan, Anton. Awan ti amok iti dayta. siguradum lang, Celia. Tanumamwak nga dagayang pa kay naigam iti panagpukaw na. Agpinasin siya talangan. Anya, Ngam no talaga nga awan ti amawm. Dispensarin nak iti umay ko dito'y balay mo, Madam Celia. Nangag mo ka din ti damag, bebang. Anya ka di dayta, ineng. Mapukpukaw ka nun ni Ronald. Kat, sa dinungay, tinapanan na. Dayta nga ron ti parikot ita, bebang. Sapay napukaw ka no ti limbong ti panunot na. Anya? Wan, bebang. Kasi nga ron. Ay, na-depress siguro. Gapo iti napasamak iti ayan-ayat da ni Ma'am Bettina. Wan ka no nga ron. Sipod na pasamak ti kasjay. Isu kanumet ti pan nakapukaw na iti limbong ti panunot na. Tata Anton, diyo kumabaybay ang tibagiyo. Diyo unay pampanunutan ni Ronald. Jak mawatan ti riknak barok. Kasla na pukaw nga minin ti gaganay gayak. Hagaputa di tapayla na birukan ti anak ko. Saan kayo ang mapukawan itinamnama, tata? Inyuman kun kadag iti kapulisan. Tumulong dang agbirok. Ay, sapay lako ba nga raod? Tamabirukan dan ni Ronald iti kabiitan na panawain. Wan, tata. Awan imposible iti Diyos. Agawid akon ijay lugar mi, friend. Ay, panawan nakgaya man, friend. Pasensya kan a friend no panawan kan. Narigat man para kanya. Ngam nabayagak nga nandito eh. Maawatan ka, friend. Ngam pangaasim ko maa, tadi nakliplipatan inton makaawid kan ijay lugariyo. Namnamaam dayt na, friend. Saan kanto ang malipatan? Iti kinabayag ko dito eh. Di kanto pa'y nalipatan. Sa bagay, amo ka na pudno ka agayam. Isa amang namnamaak, adinak tumalipatan. One friend, ikarik date na. Kat agan anad ka dito ya. Kanti ka na yun ko nga ibagakan ka. Ag-move on kan. Lipata mo'n tinapalabas. Kat sangwam ti agdama. One friend, agyaman ak unay kan ka. Madam Celia, kasla di na kayo inawawagan ni Ma'am Bettina. Tsaka mo iti dayjay a babae. Linipat nak siguron. Saan mat siguro, madam?
Amangan pa'y kit dia no nagkuyog dan iti da itchay a Ronald. Ay, saan, madam? Damag ko, di daam mo ti ayan ni Ronald itan. Dayta nga rood, amangan no nagkuyog da kin ni Bettina. Saan nga rod, madam? Gaputan na damag ko anapukaw ni Ronald ti limbong ti panunod na. Kitkilaat ang nagpukaw dito'y lugar tayo. Anya, no kasta, agbalan ni Ronald. Wan, madam. Ay na, naladaw kayo gaya man iti damag. Tiyak na damag dayta. Kunak ano saan akas ta tinapasamak kan ko na. Nga manyangay ka no ti makagapo. Naabak nga ta kano ti pakinakam na. Gapo iti saam anarik na. Sipod saan anatuloy ti kalaysada ken ni Ma'am Bettina. Anya. Anton, maladingita na kitinapasamak ni Ronald. Apay nga imay ka manen, Celia. Tapno umay ko ibaga ti pannakipagriknak itinapasamak kan kwa na. Amom kadaya kas taunay tigurak kan ka. Di kan kayat amakita. Ngam apay nga agkarasubli ka dito'y balay ka. Ha? No idi kat inayat ka, saan itan? Gaputa tumukno sa dilangit, tigurak kan ka. Anya. Sika ti makagapaw, no apay anapukaw ti anak ko ti limbong ti panunod na. Gaputa linapdam ida iti panagkalaysada kini Bettina. Naragsak da kumaitan. Oh, pasensya kan, Anton. Sana ka ba ilan apunasan da ita panagpasinsyam ti saum amarikrik na Celia. Ket pangaasim, tadi ka nagpakpakita pa'y kanyak. Gaputad adda makarik naak iti guraken ka. Mapukpukawan ako ni tinamnama James Barok. Tata Anton, Sa dinungatan tinakadandanunan ni Ronald. Si bibiyag pa'y nga ta. mamati ak si bibag pa ni Ronald, tata. Iso na lang, tay madayo. Madudugunay ti barukong ko Barok. Gaputawan man la ti maramidak. Tapno mabirukak ti anak ko. Tata, Amang ano basura laeng ti kankaninda. Amang ano matmaturog iti kalsada. Ket ti dakais. Amang ano dangdangran dagiti natatangsi tatatao. sapay kumatasan akasta, tata. Sa nabali, agluwasak, intun malpas ti panagmulak. Mapanak to ijay syudad, barang masalaw ko ijay. No sana mabirukan dagiti pulays. Mabirukan tapay nga ta, James Barok. Uwan, tata. Mabirukan tayo pa ni Ronald. Basol ni Celia daytoy. No saan ko mga mina nagbali naman naging bubukod. Sana napasamak ti kastoy. Ala, tata. Punasan yu ti pungtot yu ka ni Madam Celia. Tapno saan anakarkaro at dumagsan, day tarik nayo. Kaslasaan kayo ang makaid na, Madam Celia. Ay, Apay ka di, Madam. pampanunutak ni Ronald. Napukaw nagayam ti limbong ti panunot na. Wen ka no nga rod, Madam. Kaasimot. Nasingpot a tao. Ang kasjay kit din tinagbanagan na. Tidakas na, siyak ti pabasulan ni Anton. Saan tayo ang mapabasol? No apay akasta ti adda iti panunot na, Madam. Gapo, takas jay ti inaramid yo. Ha, awan basol ko dita. Iso asan asyak ti pabasulan da. Madlaw nga adda pa nagbuteng ni Madam iti napasamak ken ni Ronald. Ay, sigurado ang mabuting dayjay bebang. Tanuar arigan, talaga nga iso ti puoon ken makagaputi amin. Ineng, San ka di ahus to timbagak? No di nalinapdan ti kalay sa dagiti dua, naragsak damit kumaitan. Kan saan ana depres ni Ronald? ay, day tangarod ka. Iso talaga abasol ni Madam. No apay ngamin asaan ang nagpampanunot ni Madam.
Jak manam mo, iti deja ang madam mo. Ah, Sa ita, agbutang. Di na ngamin pagkuryente utak na ka. Pasig a kinatangsit ti muna. Hello, friend. Kumusta ka mo di ta lugar yun? Kastoy, friend. Again enjoy iti basit a karinderya. Kan isap-sapar ko ti agpaint. Talaga na asam ka nga agpinta niya. One friend, sipo da school na pag-aayat kong ti agpinta. Iso agi matangak iti canvas, kan dagiti mausar iti panagpinta. Kat, anya nga iti ipinpintam ita, friend. Kalkalpas ti rice fields a painting ko, friend. Kat naidumduma ti prospect ko nga isaruno nga ipinta. Anya da ita, friend. Naidumduma, friend. Gaputa may sa ataong grasa ti prospect ko nga ipinta. Anya? One friend, diyak man mo. Ngam naging teresak iti dayja at taong grasa. Ngamin, nagamot ti rupa na. Tunggal rumuarak, kanayon ko ang makita iti may sa waiting shed. No saan ang nakaturog? Agtugtugaw. No saan? Agururnong iti babasit abat bato. Kaasimat nga roday ta tao, friend. Inikam ko man iti kanan na. Automatic dayta na, friend. Ngam jak lang amin maasitgan. Tanugamdak nga asitgan, pumanaw met. Kasla kabutang na ti tao. Iso nga iba't batik latan at timakan. Kan inikakpay itibado kan ulas. Ngam di namat inusar tibado nga intad ko kan na. Talaga siguro nga awan limbong ti panunot na, iso akasta. O sige, tainton free time ko. Baliwak to ti umawag kan ka, ha? Takita agtuman, inton malpas mo, day ta painting mo. Ni, agbasbasa kayo mo't iti pagiwarnak, tata. Wen baraw. Bareng adda makitak di taoy ana ipablaak may papan iti anak ko abirbiro kag. Tata, Manwa bulan yung tinapalabas. Ngam di tayo pa'y nabirukan ni Ronald. Malagip ko lakit nga ron tinatagtagainap na iday. Nagtagtagainap, sakbay day dinatulag akalaysada idi kinibitina. anya? Dakas siguro day di apartaan. Jaklain kang kano. Takunak no gagangay laeng. Ay na, tata. Nairanran nala siguro day jay. Jak amo barok. Ayan yan. Sapay kumata dumteng to ti may sangal daw. Amariingak nga adan ni Ronald dito'y balay. Hello, friend. Hello, friend. Kumusta? Nakitam ka din ti painting ko? Kan tiladawan jay tao nga in paint ko? One friend. Kat, anya ti makunam? Mayat kadimat lang ti painting ko? Friend, saan na nga agkamali? Amok la unay jay impintam a tao. Anya? One friend, di nak maalilaw ti panagkita. Ti tao nga ibagbagam kat ni Ronald. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan. Ti paggibusan, ti seryetayo ita alawas ang napauluan. Ti naikari. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributaso. Isagsagot kada kayo, TMTBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Kat kita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetayo ita alawas ang napauluan. Ti naikari, dito'y drama tayo, ti masakbayan mo. Nakita konti ko na nga impintam, friend. Kat, anya ti makunam, friend? Mayat kadimat lang? Friend, saan na kamali? Amok unay ti tao nga impintam. Anya? One friend, sigurado ako iti daytoy. Ni Ronald ti impintam. Anya? Wen, isa pa nga asim tatulungan na kuma.
Anya ka di ti aramidak, friend. Agkamang ka iti masagnan. Iti kapulisan di talugaryo. Pa-pick up mo ni Ronald. Tapno maagasan. Sigurado ka ka di, friend. Amangan mat no kaingingas na lang ang tinaipintang. Saan, friend? Sigurado ak. Iso agpakpakaasi akan ka. Sapay kuma. Tadinak paayan iti da ito akid kidawakan ka. O sige, friend. Aramidak day tanging bagam. Agyaman ak unay, friend. Kat agsubli ak adagusan di tapagilyan tayo. Naimbag nga agsapayo, Tata Anton. Ha? Si kakadi daytan, Bitina. Wan, Tata. Kumusta kayon? Ay, sumrag ka. Dito unag ti pagsalitaan ta. Agyaman ak, Tata. Ibagmanta na kaumay ka. Pasensyakan ano kastoy tinaran na am. Nakawarwara ti balay. Sipod awanin ni Ronald dito'y balay. Napukaw kat saan na nagawaawid. No kasta. Talagang arod nga awan ni Ronald diti balayo, Tata. Huwain, Bitina. Napukaw na ti limbong ti panunot na. Kat kalat-lat na pimanaw. Impabirok kaw. Ngam saan damot na sa pulan. Tata, iso ang naglayunak dito eh. Tanasarakan min ni Ronald. Kat madama ita maag-agasan. Anya? Uwan, Tata. Patsyak nga inaramat tinamarso ti gayam ko. Tapno mabiro ka ni Ronald. Naasam nga agpinta ti gayam ko. Kat nakita na ni Ronald iso nga impintana. Iso tinakaamwak nga awan gayam ni Ronald iti husto a panunot na. Ay, kastagayam. Apay akas ni matan tinapasamak kan ka, Ronald. Inururay ko da iti akan ito. Ti agkita tamanan. Ngam apay adito'y pa iti pagkitaan ta. Jak impagarup ani Ronald gayam tidakdakamatakan ka, friend. Katagyaman ako na ikan ka, friend. Tanoawan ka. Jak na amuan akas to'y gayam tinapasamak ka ni Ronald. Nalabit aday titiwagas tinamarso. Tapno makatulong kada kayo, friend. Agyaman ako, nay. Kat anya timbaga ti espesyalista. Sigon kan kwa na. Depression ti makagapo. Iso ang nagbanag akas na. Adamay sa abanag ang nagsakitan launay tinakam na. Ket naabak ti panunot na. Iso ang napukaw ti limbong ti panunot na. Panagkunak, amangan no ti saan ang natuloy akalay sayo, friend. Anya? Kan may sa adda traumatic fear na. Adda siguro tragedy wano nagbutngan na, ang nakatrumaan na. Kat gapo iti dayta, kanayonan ang makarik na iti panagbutang. Iso akas lang na atap kadag iti tatnao. Iso akay kayat na tagmay sa. Panagkunak, na trauma iti panangipaturong damami iti paltog idikan kwa na. Iso akas ta. Anya, no kasta. Ang mga nuday tamot ti makagapo, friend. Ngam, di ka madanagan. Dakkel ti tiyan sana ang maisubli ti limbong ti panunot na. Gaputa agtultuloy ti pan nakaagas na. Kastamutan iti session ti counseling para kankwa na. Aramidak ti amin, para iti lalaki nga inayat ko iti kastaon ay friend. Tapno maisubli ti limbong ti panunot na. Nasumbatan ng ti kararag tayo, Tata. Nasapulan tayo ni Ronald. Huwin nga Ruth Barhawk. Adayo gaya malugar ti nakadanunan na. Iso aditay mabirukan. Huwin nga ron, Tata. Ay na, naimbaglaunay ti Diyos. Gaputa at dalat tatao ngay naramat na. Tapno agsubli kada tayo ni Ronald. Kadakil unay ti panagyaman ko kini Betina. Gaputa uray man watawan ti napalabas. Sipod nagsinada. Nakasagana lata tumulong kini Ronald. Huwin nga ron, Tata. Kat day tati pakakitaan. Anapod no ti panagayat na ka ni Ronald. Nagawid kagayam ngam di mo imbagbaga, Betina. Nagawid ak para ka ni Ronald, mami. Anya? No saan agapukan ko na? Saan ako man nga agawid ko. Amom ka di anapukawan ni Ronald tilimbong ti panunot na? Amok, mami.
Iso ang nagawid Gaputa kayat ko nga ipaagas ni Ronald. Anya, ag mauyong ka ka din, Bettina. Ag gastos ka para itiday di alalaki. Nakasagana ak ngaggastos. Tapno maisubli ti limbong ti panunot ti lalaki nga ay ayatek. Apay, mami, saan kayo kadi makonsensya? Da kayo ti makagapuno apay akas jay tinapasamak ka ni Ronald. Ha? Agpanunot kayo kuman, mami. Kat agbabawi kayo kuman iti inararami diyo iti kalabas. Ay na, naimbag tanagawid kayon, mambitina. Kailiw kayon. Kailiw kayo matan, Nana Ining, Nana Bebang. Kat pasensya kayon. No awan ti awit ko apasarabok kada kayo. Kalaat ngamin ti panagawid ko. Ay na, saan aparikot dayta? Tinapatag, nakaawid kayon, mambitina. Tapno umayo tulungan ni Ronald. Uwan nga rod, Nana. Kat agyaman akmat kada kayo. Gapo iti panakaawat yo. Ay na, maawata kaon. No apay akas taunay ti pananglapad ni Madam Celia iti kalay sayo iday. Agayat pa'y lagayam ka ni Anton. Anya? Wan, mambitina. Kinapudno na. Imbaga na idi ka ni Anton. Nga ituloy da kumati ayan ayat da. Ngam saan akinayat ni Anton? Kaday jay. Nagbartak ni Madam Celia gapo iti sakit tinakam na. Ay, una yan ni Mami. Talaga atila ang bukod na pagragsakan ti pampanunutan na. Amok itan ti makagapo. No apay akas taunay ti pananglapad yo iti kasarmi ka ni Ronald idi. Ha? Saan asinsinan ti bunga ti inararamid yo? Isa pa nga asiyo kumatang balbaliw kayon. Ha? Kasta unay ti gurak kada kayo, Mami. Nakarkaro idi na amuak tinapasamak ka ni Ronald. Nasakit unay tinaramid yo, Mami. Ha? Awan mo ti makunak kada kayo. Tila ang sanyo apanangawat ti sitwasyon ko ti parikot ko. Napakawan kayon, Mami. Ngam ikariyo ko maadiyon pakibiangan dagiti kayat kong aramidan iti biyag ko. Nulakit ti saan ko apagbasulan. Tapno mapunas mo dagiti saam amarikrik-nak. Nagbabawi akong ti amin, Bettina, anak ko. Pakawanan na ko. Kat manipod ita. Tumulong ak para iti panag-recover ni Ronald. Agyaman ak, Mami. Agyaman ak, unay. Limag antirik na. Gapo kadagita nga imbalikasyo. Ronald, agyaman ak, unay. Gapo ta nagsublin ti limbong ti panunot mo. Kailiw ka unayan, Bettina. At agyaman ak unay. Gaputanda ka akanayon iti sibay ko. Wan, Ronald, gaputa ay ayatan ka. Katagyaman ta iti Diyos. Gaputa din akabinaybayan. Utang ko kan kati amin. Tanoawan ka. Anda ak pala siguro iti igid ti kalkalsada ita. Pagyamanan ta ti Diyos, Ronald. Gapu iti kinaimbag na. Kastamot ni Cherry nga inaramat na tapno masarakan na ka. Wan, Bettina. Kat sa anak ngagsarday ngagyamyaman kan ka nang nangrunay ti Diyos. Agyaman na unay iti Diyos, ta sinungbatan na dagiti kararag ko. Kunaklakit din no ipulang ko ti bulod ko abyaga di ka man lamakita anak ko. Naimbag ti Diyos kada tayo tatang. Tadi na intulok ang mapasamak na ita. Natungpalan ti arapaap ko nga agreeng iti may sa abigat nga adda ka akasarsaritak. Kunaklakit din no agnanayon ti pan nakapukaw mo. Kaslangar sana ka mamati iti amin na napasamak tatang. Gapo iti naramid ni Madam Celia. Kasto'y kadagsan ti epekto na kanya. Ay, panag anang gurak unay kan kuana. Pakawanin ta kumaitan, anak. Sana balay, tamayatin ti kasasad mo. Uwan datang, punasan tayo ti guray ti kaunggan tayo.
tapno nalagaan akanayon tirik na tayo. Anton, Ronald Baro, kaya't kung alaan na iti agundaway, tapno agkitaw iti pamakawan kada kayo. May papan iti nararamid ko iti kalabas. Napakawan kayon, Madam Celia. Awan pagdanagan niyo. Agyaman ako na, Ronald. Ala, lipatin tayon ti amin. Panubok lang kada tayo dagiti napasamak iti naglabas. Ket sanggun tayo ti masakbayan. Husto ka. Nagbababawyak dagiti nararamid ko. Gaputasaan asinsinan tibong tinaramid ko. Ala, ikupin tayo ti napalabas. Ket saganaan tayo ti panagkalaysa dagiti ubeng. Wan, Anton. Tanaaklon kon, asaan adata tinaikari iti tunggal maysa. Ket sapay ko tadabiti na ken Ronald ti agkatuluyan. Agkasar kamin ka ni Ronald, Mami. Ay katuan na iha. Awadan ti makalapad kada kayo ita. Agyaman ak unay, Mami. Katanya ti plano yo iha. Ijay simbaan ti kayat may pagkasaran, Mami. Gaputa kayat may ama bendisyonan ti panagkalay sami. Kan kayat may manan nga ulitan ti agyaman iti Diyos. Gaputa na sungbatan ti amin adawat mi ka ni Ronald. O sige iha. Suportado ak iti amin a plano yo. Kamaudyanan na. Matungpal mo't lang iti arapaapa makalay sa anak ko. Wan nga rod, tatang. Kita uman nga agpaiso ti gasat anya. Da kayo matlagayam kini Bettina tinaikari iti tunggal maysa. Ngam pinarigat na kayo pailaeng. Wan nga rod, tatang. Sana balya, tinapatag, nalasatan tayo ti amin, kat natibtib kerta itan. Ay, wow! Nakapinpintas kayo iti sutyo. Agaw na, mambiti na. Agyaman ak, Nana Ineng. Katsyak nga ineng, sana ka di napintas? Ay, siyempre, napintas kayo madam. Nang rona ta nakaisam kayo. Saan akas iday akanayon kayo nakarupangat. Anya? Ay, joke only, madam. Ang mga numapirdi man ng timudyaw. Sapay kaaldawan ti kasar ni Mambitina. Saan ineng? Nagbalbaliw akon. Alangarod, madam. Mapantayon iti simbaan. Tapno saan tayo amaladaw iti seremonya. Wan, Nana Ineng, mapantayon. Kan nakapinpintas kayo iti suotyo ita. Ay, may kawak nga raw. Itaak lang kami na makaisuot iti kastoy, ma'am. Ngamain, kanayon adaster kan ipron ti suot kaw. Anya? Naragsa ka pa nagkalay sayo, Bettina, Ronald, anak ko. Kablawan da kayo, iti panagkalay sayaw, anak ko ita. Nalipod ita, awan na iti makapagsina kada kayo atwa. Agyaman kami, tatang. Hey, happy wedding ka na kayo, Sir Ronald. Ma'am Bettina. Ay happy wedding mo kada kayo. Ay, saan amabalin adi kay kablawan? Agyaman kami, Nana. Naragsak ka pa nagkalay sayo, Ronald, Bettina. Oh, thank you. Agyaman kami kada kayo amin. Kat, agsala tayo na, Mami. Tatang, Nana Bebang ka, Nana Ineng. Ay, wala. Ay, apalayan Celia. Magsala taman. Ay, katuwa na abalayan. Oh, agsala kayo matang, James, Arlene. Barang na kayo mati sumarunong ang kalay sa. Anya? Ditan papagayam, tinagibusan, ti serye tayo itaalawas ang napuluan, ti naikari. Dito'y drama tayo, ti masakbayan.
Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributaso. Isagsagot kada kayo, TMTBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.